Into esengiqaphela ngokuba intshaba zami ziyakhula futhi sebefuna ungiqumba phansi. Why manje uzizamela ibhizinisi yami kusoloko kukho iziphithiphithi? It's time to spill blood. It's time ukuthi ndenze movement nami njengendoda. Yeah. Bafana, I've got a job for you. Yazi ukhona lo mfazi olisolisayo apha ezweni. Kuthiwa sevule isimokolo ngapha emazantsi. Into endiyifunayo nina, nimjonge uhlalaphi, uhlala nabani, ngobani utshomi zakhe, abantwana bakhe bafundaphi. Yabo? Because ingathi ngoku uzakuphazamisa iterritory yami apha eCovid. Siyavana? Tell us this otherwise they want another as listen to Shilika, no mfana wami afunekanga singxame ngochitha igazi ne londo lo esizawuyenza but not now ithi mesinike izixesha understand otherwise we a good boy. Boss, mozi ixesha balona kahambe emhlabeni. Ngoku sekedakaza kakhulu. Yes. Lo speech boss. Abantu abafana nalo mama bavele bafe xa once. Ndiyabona boys ukuthi ni ready for umsebenzi. Niyasazi isitori senu. Cha boys ndiyabona. Cha masizanxamini. Umfazi lona ndiyasiza kumbamba. Funa simubulala slowly. Ukuthi siqale sibulala abantwana bakhe. Otherwise akekho umuntu cela ukuphapela. Ibona ke sendimfumana uLucia. Thethathethana naye. Ndizawuvula ibha yamba sendiyilungisile zonke seziright. Into endifuna kuwe umzamele lamantombazana zizilekweni ezatshomi zakho. Okay. Siye pha. Sazizamela amadoda azamkala pha. Chief. Nawe kozawusela free ndiyakwazi manje. Asolweni naxa ingoko ufundeza lo mhlobo. Wena uzawubenefita pha. As long usenza lento endiyenza. Yeke ndiphezulu kwayo. Ndiphezulu. Mhlawumbi lina nelingakanani eluthetha ngayo uyandazi kaloku zinto zami ezi. Baphetha abantwana balapha kumesa. Uyabona le nto kuthethwa ngayo namhlanje. Ayiyonto yakudala. Yinto yale weekend lesiphezulu kwayo ngoku. Yeah. Yabona wena? Ungulomntu ekudala ndimkhangela. Wow. I'm impressed. Yes? Ndizakuzamela indoda ezakuphatha kakuhle. Hayi lamapharapara namdanga nitshola nabo apha. Indoda enemali esezintweni. Ngiphathe kahle, sokuphatha kahle. Shaz. Theka ndiyasazi istory sakho. Sihlobo sami, nansi ke le ndaba enza ngayo. Zonke izinto zami zakwenzeka apha. Ne-rituals zethu. Okay. Ndiyayibona sihlobo. Intle. Uthi nithi for uba singasebenza khona. And noLucia sendithethile naye. Ipati yaqhubeka Khawusho ke sihlobo sami. Umthembile nomntana. Ma enonxeba akanozibhodloza iimfihlelo zakho.
Yonke imali yami spende ayizi lena into yeRitualZulu siyiyeke sifocuseni kwibhizinisi andiqonda ukuba izawusinika imali yona into ezawusinika imali yibhizinisi. Oh, ndiyabona wena uyafana nemadumba wena yize nombono awukhali. You are next year. Sihloko sami masiyiyeke le because of sizomosha abantu.